Nyob zoo kwv tij Hmoob thoob plaws lub ntiaj teb los yog lawj kob xwb no. Ntawm no kuv yog Tswm Meej xeem Vaj. Kuv yuav los hais ib co lus rau peb Hmoob lawj kob xwb tau hnov tau mloog. Xws li yog uas kuj yog muaj li rau nqe nyob rau no, mas hnub no yog zwj hnub zwj thaj 29 lub huaj xeeb faj 2018 los yog lus Hmoob qub hais tias niaj hnub hu mas hais tias hnub no yog hnub tim 29 lub 7 hli xyoo 2018 no na. Kuv muaj rau nqe lus yuav los tham rau peb Hmoob lawj kob xwb tau hnov, tau ua kev xav seb puas yog li kuv hais los tsis yog. Xws li kuv muaj nqe ib no hais txog li peb Hmoob tsis kam koom tes los nrog Hmoob teb chaws ua laj fais kum xeeb kom mus muaj teb muaj chaw ntawd, mas peb twb cia cia siab rau tej qub neeg. Xws li yog tus ib no yog peb yawg hlob Paj Kaub twb mus koom nrog Suav tau 42 xyoos los Suav tsis muab lub teb lub chaw rau peb Hmoob, ces twb tag zis txwv lawm. Ces qhov no peb Hmoob thiaj ciaj tsis taus hais, ciaj tsis taus teb chaws. Peb cia siab tias yog tus Suav yog tus yuav muab teb muab chaw rau peb, ces peb kuj yog koom nrog yawg hlob Paj Kaub mus no uas tiv thaiv lub teb lub chaw. Cov neeg kuj yog fab sib los yog tuag lawm caum leej pua leej lawm thiab. Mas qhov no yeej yog ib qho uas kev tsis muaj cov peev xeem los yog cov thawj neeg los yog cov tswj hwm tom qab los pab cuam peb haiv neeg Hmoob na. Lo lus nqe thib ob no, peb twb tos yawg hlob Vaj Pov coj peb mus ua teb ua chaw tau 42 xyoos no. Ua tau 42 xyoos no yawg hlob Vaj Pov twb mus kom no nom tswv Suav, teb chaws Suav muab teb muab chaw rau peb Hmoob, kom peb Hmoob mus muaj teb muaj chaw. Ua cas ua los mus txog tau 42 xyoos no Hmoob kuj tsis tsheej haiv, tsis tsheej teb tsheej chaw thiab. Mas qhov no sawv daws tag kev cia siab tag, no keeb tag tiam lawm thiab no na, mas kuj yog muaj kev tu siab loj kawg nkaus. Mas peb kuj tsis muaj kev cia siab li lawm. Tau 43 xyoo no Hmoob tsis sawv muaj teb muaj chaw li. Yawg hlob Vaj Pov twb ua ua yawg no fab sib lawm los peb yeej tsis muaj teb muaj chaw, mas kuj peb niam txiv pej xeem thoob plaws hauv lawj kob xwb no tag kev cia siab rau peb no haiv neeg Hmoob lawm na. Mas qhov no yog ib qho peb txoj kev tu siab. Los mus nqe thib peb no, nqe thib peb no yog ib qho nqe tseem ceeb kawg nkaus. Peb Hmoob lawj kob xwb txhua lub teb chaws txhua thaj chaw nyob ntawd kuj yog cia siab tias peb cov tub txawg tub ntse tub nom tub tswv tub vaj tub hwv, cov dau tawj los yawj, lawv yuav kom ua no tus Suav no muab teb muab chaw. Tsaib no 2017 txog 2018 no, peb cov tub txawg tub ntse yuav tsis tuav lawv npe tab sis lawv lees lawv tau qhuas lawv tus kheej hais tias lawv yog tub txawg tub ntse, lawv mus ua teb ua chaw thiaj tau nyob, lawv yuav tsis koom txog Hmoob teb chaws. Hmoob teb chaws dag noj nyiaj, tib co niag uas no laus laus ruam ruam xwb ua tsis tau Hmoob teb chaws, los yog tib co dag noj nyiaj xwb tsis muaj cai ua teb ua chaw, lawv cov neeg tub txawg tub ntse, lawv thiaj muaj cai ua teb chaws. 2017 los no lawv tau mus koom Suav lub koom txheej hais tias Suav yuav muab teb muab chaw rau lawv, ces lawv tau mus koom tag los los kuj tsis muaj teb muaj chaw, Suav kuj tsis muab, Suav hais tias yog tus neeg tseem tuaj mas Suav mam muab teb muab chaw rau lawv xwb no. Ces qhov no yog ib qho uas Suav yeej tsis kam muab es lam muab kev tua li ntawd rau neeg peb Hmoob kom Hmoob zoo los vaj los tsev xwb. Mas qhov no yog ib qho peb ua tsis nkag kis ua tsis raug chua, luag cov neeg ntawd Nej muab xav seb Suav puas muaj ib lub teb chaws twg Suav muab tau teb chaws rau yom? Suav yeej tsuas muaj txeeb teb txeeb chaw xwb. Sab niag U Lus los yog sab niag Asia ntawd, zaj qab teb ntawd Suav yeej tuaj txeeb ua ntu zus txhua lub teb chaws. Indonesia, Malaysia, Singapore, Singapore mas tsis txeeb tab sis nyob rau Indonesia, mus rau Brunei, mus rau Nyab Laj thiab Ziv Pees los yog Nyiv Pooj ntawd, lawv tej pov txwv ntawd twb raug txeeb tas na yom. Sawv daws lub hlwb tsis puv pua los cas sawv daws tseem ho cia siab tub txawg tub ntse, lawv lub hlwb yog no puv pua tiag es lawv ho tseem cia siab tias Suav yuav muab teb muab chaw rau lawv. Mas Suav tab tom ntxias lawv mus kom lawv poob no hwj chim, kom lawv poob ntsej poob muag los kom lawv raug ua ib tug yeeb ncuab nrog no tawm sab nraud rau peb tsoom fwv Amelikas paub hais tias Hmoob tseem muaj cov mus nyiam txog tus koom sam kawg, mus koom koom sam teb koom sam uas muab teb muab chaw, tiam sis mas tus Suav thiab tus Lav Xias no tsis muaj cai muab teb chaws rau leej twg li, lawv tsis muaj feem muab muab tau li, lawv tsuas muaj txeeb nkaus xwb yom. Tus Lav Xias no yog tab yog txeeb sab Chechnya mus rau Ukraine mus rau ntau lub no xeev, ntau lub teb chaws ntawd los ua lawv cov xeev xwb. Mas sawv daws lub hlwb tsis puv pua, sawv daws tseem ho cov tub txawg tub ntse dov tawj laus yawg, tub nom tub tswv, qub nom qub tswv ntawd tseem mus koom kom tau Suav lub koom txeej muab teb muab chaw rau lawv no, lawv kuj los nyob ntsiag to lawm ne yom kwv tij. Mas peb nqe lus no yog peb nqe uas tseem ceeb rau sawv daws lawj kob xwb tau ua kev xav kev kawm. Vim yog peb Hmoob yeej lub hlwb tsis puv pua, yeej lam txawj tus ntawv Askiv xwb, tsis txawj no lub siab lub ntsws, lub siab ntsws lub hlwb tsis ntse txaus, thiaj li dag raug dag tus Suav liab no dag sawv daws mus es lawv muab teb muab chaw ua rau cov tub txawg tub ntse no rov los nyob nquas li cov no aub no mus luag nrog luag caum tsiaj tau, es luag tua tau luag tsis pub ntshav rau yaim ces los nyob nquas hle nplaig hlwb hluav xwb no na yog. Mas cov tub txawg tub ntse nyob Amelikas teb, Fab Kis teb, Australia, Fab Canada, no Askiv teb ntawd yom, cov tub txawg tub ntse yeej mus, yeej yog coob kawg mus rau Suav teb mus koom Suav lub koom txeej thaum 9 hli ntuj tag los lawm, es Suav yuav muab teb muab chaw rau lawv no na yom. Mas peb twb cia siab tias ntshe zaum no peb yuav tau mus koom lawv no ua cas lawv ho los nyob nquas xwb. Mas qhov no ua kev tu siab hais tias peb haiv neeg Hmoob yeej tseem ruam qauj kawg nkaus, tsis tau paub txog txoj kev ua neej ua neeg nyob hauv lawj kob xwb no, yuav mus kom yog kab yog kev yog txoj kev txoj cai. Mas qhov no yog ib qho uas no peb ua yam twg los yog ua yam puas tsuaj nkaus xwb na kwv tij Hmoob. Es qhov no kuv yuav los mus tham nqe thib plaub no. Nqe thib plaub no txawm yog Hmoob teb chaws los yog Hmoob state kuj los tsa tau tsib lub koom txeej. Lub ib nyob rau North Carolina, peb twb mus los dhau, lawv cov txwj laug twb mus los dhau lawm. Lub Wisconsin peb twb mus los dhau lawm. Lub California lawv cov txwj laug twb mus los dhau lawm. Ces tam sim no tshuav lub nyob rau pem Alaska, lub 8 hli ntuj vas thib 4 los tim zwj thaj plaub no, lawv tseem cov txwj laug tseem yuav mus koom lawv yom. Mas lawv mus los tag mas yuav tau los mus rau hauv lub xeev Minnesota no, lub ob lub nroog ntxaib, xws li yog Saint Paul, Minneapolis no. Cov pej xeem nyob hauv ob lub nroog no yuav tau tuaj koom thiab txhua lub xeev, txhua lub xeev los yog txhua lub no nroog yuav tau tuaj koom Hmoob teb chaws na. Nej tsis koom mas qhov no yog ib qho nej phem xwm os kwv tij. Nej yog ib co uas yuav poob qab poob mus ib puas xyoo tom ntej. Mas qhov no yog ib qho uas xav kom nej txhua tus tuaj koom, yog nej tsis koom ces qhov no yog ib qho nej tag zws txwv tag keeb tag tiam na kwv tij Hmoob. Nej cov tub txawg tub ntse dov tawj laus yawg nej twb mus tsis tau nej qhov lawm ces thov kom nej sawv daws los koom Hmoob teb chaws Tom ntej no Hmoob teb chaws, tus tswv mas Hmoob teb chaws mus ua tus tswv xwb, Hmoob teb chaws yog ib co tus yog kuj mus nrog neeg sib tw ua nom thiab. Tiam sis nej cov tub txawg tub ntse dov tawj laus yawj na, nej muaj feem mus ua nom, feem mus ua no dej ua num nyob rau Hmoob teb chaws na, mas yuav tsis txwv txiav nej. Yog ua tus qib nom, xws li yog ua muab piv li Amelikas no yog tus city council, tus senator, tus mayor, tus xws li yog no governor, tus president, muab hais li ntawd rau nej yog. Ho teb chaws mab Nplog teb mas yog tus toj xeem, nais npab toj xeem cob kheem cob moos laj thaj npas ntawd nej muaj cai ua li na. Mas qhov no kom nej txhob txhawj hais tias Hmoob teb chaws ua tau teb chaws ntshe Hmoob teb chaws yuav tsis pub nej ua nom ua tswv. Hmoob teb chaws yeej txais tos nej sawv daws mus ua nom ua dej ua num ua nom na. Mas qhov no yog ib qho ua tswv ces nej lig lawm, nej lig li Nplog Amelikas hais too late, Nplog tias xab ves las lawm, xab ves las lawm, dhau caij nyoog lawm na. Ces nej ua tsis tau tus tswv los nej mus ua tus nom, es caw nej yuav ua tus luaj npaum cas los yog nej kev txawj kev ntse. Qhov no yog nej feem xyuam, nej lub peev xwm na. Mas qhov no thiaj teeb tau tsib lub koom txheej no los txais tos nej txhua tus los mus koom Hmoob teb chaws. Yog nej mus tsis tau mus koom, nej ua dej ua num nej tsis xav mus koom lawm los thov nej mus mloog rau hauv Hmoob no uas cov koom txheej lawv yeej tso rau uas lub caij nyoog no laij ntawd los yog lub caij nyoog sij hawm tam sim ntawd lawv tham ntawd. Es yog nej nyiam lawv ces nej yuav tsum no tuaj mus zwm npe ua pej xeem zoo rau hauv no Vaj Huam thiab no Xyooj Kuam nkawd ob tug no tuav npe, nej cov npe nyob rau hauv Hmoob teb chaws. Lwm hnub Hmoob teb chaws qhib los txog nej muaj feem nrog Hmoob teb chaws ua ke, cov keeb neeg ua ke mus ua dej ua num ua nom ua tswv na. Mas qhov no thiaj teeb tsib lub yim fai no los mus, tsib lub koom txheej no los txais tos nej ua zaum kawg hais tias nej yuav los thiab tsis los los thiaj paub hais tias Hmoob lub siab lub plawv nyob deb npaum cas nyob ze npaum cas es thiaj li yuav tau, thiaj li luag tsoom fwv yuav kom luag peb tus keeb neeg Keeb Thawj Xeeb los kom uas no qib txam kom uas no lawv cuaj tus txwj laug ntawd los teeb tsib lub koom txheej no rau peb cov npoj yaig kwv luag nyob hauv no peb nrog khiav dej khiav num. Es no nqua hu saib puas tau nej cov neeg txawj neeg ntse, dov tawj laus yawj tub txawg tub ntse kom los mus zwm npe tseg ua pej xeem zoo. Hnub twg muaj teb muaj chaw, nej yog cov yuav mus ua dej ua num ua nom ua tswv rau peb Hmoob teb chaws no na. Mas qhov no thiaj li tau teeb tsib lub yim fai ntawd hu nqua hu nej na. Mas yog nej tsis los los nej tsis tu siab txog Hmoob teb chaws lawm los kwv tij yog peb Hmoob. Yog nej muaj kev khib xeeb txam txeem, muaj txoj kev ntxub ntxaug neeg, nej ua tsis tau nej chim siab ntxub tus neeg ua tau ces qhov no nej yog cov yuav poob qab rau no 100 xyoo tom ntej na. No qhov no yog ib qho nej tus kheej txiav txim siab xwb. Mas tsib lub koom txheej no yog tsib lub nqua hu nej, nej tsis los los yeej tau caum tau pua los yeej yuav cov ntawd yog ib co uas no nyiam txog lub hlwb xav txog txhim kho Hmoob lub neej ces cov no los lawm no ne. Mas qhov no ntshe nej tsis los ces plam nej mus ib sim neej los yog ib sim ntuj no ne. Xws li tsib lub koom txheej no, xws li zoo li tsib lub vab tshau yom, tsib lub vab tshau no los tshau cov npluag nplej, tshau cov npluag pob kws ntawd pov tseg na. Mas yog nej cov neeg tsis kam los koom txheej ntawd ces hais ncaj tias nej yog tib cov npluag nplej npluag pob kws ntawd tshau tsis tau nej poob mus ua noob ua noj. Ces qhov no tu siab. Xav npaj tsib lub vab tshau ntawd tshau seb Hmoob puas yuav dawb huv npaum li lub txhuv, lub ntsiab txhuv, lub ntsiab pob kws es dhau qhov vab tshau. Mas tsib lub vaj chaw no chaw tsis tau neej, neej ua npluag nplej npluag pob kws xwb ces yuav npaj tsis tau neej mus ua qoob ua noob ua khoom noj rau tib neeg na. Mas qhov no yog ib qho uas tu siab. Yeej xav tshau kom tau nej los mus pab cuam Hmoob ntiaj teb, rub kom tau nej cov zoo neeg los mus pab es no kom Hmoob muaj lub neej rau tom ntej. Tab sis yog vim li cas nej ho yuav tsis kam koom, nej xav tias nej yog neeg ncauj nreeb ncauj nreem, txawj neeg ntse kawm ntawv siab, doctor lawyer, nej yog cov neeg uas muaj meej mom muaj degree zoo lawm es yog nej los koom peb ces nej yuav poob ntsej poob muag. Qhov no tsis dua ntawm nej xav na kwv tij Hmoob. Nej xav li nej ces qhov no yog nej plam nej ko taw mus xwb. Tsib lub koom txheej no yeej yog tsib lub vaj chaw tshau cov no npluag nplej npluag pob kws ntag os. Yog nej tsis los ces nej yog cov npluag nplej npluag pob kws na. Tsib lub koom txheej no tshau tsis tau nej los, coj tsis tau nej los ua nyuj kub ces nej yuav poob mus ua nyuj plaub na kwv tij. Nej puas paub, nej yeej ib txwm hnov hais tias xws li yog nej cov uas no uas nej neeg tub txawg tub ntse, nej puas khuv hnov zaj dab neeg hais tias peb Hmoob Amelikas los Hmoob Fab Kis, Hmoob Australia, Canada, cov neeg txawv teb chaws no yom, tuaj mus txawv teb chaws tawm hauv lub teb chaws yug peb tuaj mus txawv teb chaws lawm ces peb tuaj npaum nyuj plaub yuav rov npaum nyuj kub. Yog tias peb tsib lub koom txheej no hu tsis tau nej los zwm ua npe pej xeem zoo ces nej yuav plam mus ua nyuj plaub os kwv tij. Tsawg leej caum thiab pua los zwm tau rau peb Hmoob teb chaws Hmoob state phau ntawv muaj npe nyob hauv ua pej xeem zoo, cov no rub tau los ua nyuj kub lawm na. Cov no ces mus caum mus pua los peb yuav mus pab peb. Cov neeg txawj neeg ntse tsis yog tias Hmoob Amelikas, Hmoob Fab Kis, Australia, Canada, Hmoob txawv teb chaws thiaj yog neeg txawj neeg ntse xwb, kawm ntawv kawm tau tus Askiv, kawm tau tus neeg muaj maj has a naj es thiaj yog neeg txawj neeg ntse. Peb yeej ruam tib yam nkaus na kwv tij Hmoob, peb ruam txhua tus, tsis hais lub teb chaws lub thaj chaw twg los yeej ruam tib yam, peb thiaj tsis muaj ib tug neeg los rhawv tau teb chaws nyob, peb thiaj poob teb poob chaw los tau 43 xyoo rau xyoo no lawm. Mas qhov no kom sawv daws txhua tus txo nyias lub hwj chim qis qis rau hauv qab xib taws es txhob lam mus tsav yus lub hwj chim hais tias yus yog tus txawj tus ntse, kawm tiav doctor lawyer yus txawm yuav yog tus neeg ntse na, qhov no tsis yog na. Nej xav yuam kev lawm, yuav tau thim xav nej txoj kev no xav ntawd, tsis yog li nej hais. Yog li nej hais ces 43 xyoo no peb haj tsis muaj teb muaj chaw nyob lawm. Nej cov tub txawg tub ntse doctor lawyer, tub nom tub tswv tub vaj tub hwv haj tsis ua tau teb chaws peb nyob ces peb cov no, kuv tus no los mus ntxuav nej hoob nab xwb tiag kwv tij. Kuv yeej txaus siab ntxuav nej hoob nab txhua lub hoob nab na, txhua lub txhoj khawv na kwv tij. Yog tias nej ua tau teb chaws ces peb cov no cia li los ua cov tub teg tub taw ntxuav nej txhoj khawv los yog ntxuav nej, so nej pluas plav los mus cheb nej cov laj fais, chav laj fais los yog cov office lawm xwb las kwv tij. Mas kom nej xav zoo zoo na, tsis yog kuv lam txob thuam nej tab sis nej yeej ua tsis tau dab tsi, nej tsuas yog ua tau khwv tau noj tau haus kav nej lub cuab lub yig xwb, tsis yog peb laj mej pej xeem cov doctor lawyer na, tsis yog peb Hmoob mus txhawb xwb thiaj li ciaj sia na. Yog Hmoob tsis txhawb, hnub twg Hmoob muaj teb chaws Hmoob rov qab tas ces nej cov no office los yog nej cov chav fais dej num doctor lawyer no ces kawg kawg tag nrho ne kwv tij Hmoob. Kom nej txhob xav tias Hmoob muaj teb chaws es Hmoob yuav nyob teb chaws no, Hmoob cov uas neeg ruam ruam qauj uas tuaj txhawb txhawb nej ntawd ces lawv yuav mus Hmoob teb Hmoob chaw tas ces nej kawg office xwb mas kwv tij. Es nej tsis tas yuav cas ncauj dab tsi li lawm mas txo nej lub hwj chim. Tsis yog tias Hmoob Meskas kawm txawj tus ntawv Askiv Hmoob Meskas thiaj li yog neeg txawj neeg ntse. Hmoob Meskas yeej ruam qauj ib yam li Hmoob lwm teb chaws, xws li yog Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Thaib, Hmoob Suav, Hmoob Phab Mab ntawd, lawv yeej kawm txawj kawm tiav ib yam peb thiab, tiam sis mas lawv kawm ua li hais tus ntawv uas yam cov niag neeg uas tsis muaj nqis, cov neeg uas no meej mom qis ntawd ces lawv kuj yog zoo li lub npe ruam xwb tiam sis lawv yeej ntse tib yam. Hmoob muaj teb muaj chaw los lawv yeej yuav tsum mus ua tau dej tau num, ua tau dej num ua tau nom tib si na kwv tij. Cov Hmoob ib txwm nyob Hmoob thaj chaw yug Hmoob ntawd ces cov ntawd yog tias nej yeej hais rau nej os kwv tij Hmoob, yog nej kwv tij Hmoob nej yeej nyiam tsum ntshaw txaug raug hais tias Hmoob teb chaws ua yog lawm ces nej yeej yuav tau npaj siab zwm npe tseg rau Hmoob lub siab hais tias hnub twg Hmoob muaj teb muaj chaw nej yog cov yuav los ua nom, nej yog cov ua tswv, nej cov uas yeej ib txwm nyiam peb los ntev ntev lawm, nej cov no yuav tsum muaj npe rau cov txwj laug khaws cia lwm hnub nej thiaj muaj cai los mus ua tswv na kwv tij. Yog nej no uas ntev ntev Hmoob muaj teb muaj chaw lawm nej mam los ces cov no nej kawg tau los ua nom xwb, nej yuav tsis tau ua tswv thiab os. Es hais rau nej cov neeg nyob peb tej qub teb qub chaw yug peb ntawd, Hmoob muaj teb chaws nej yeej muaj no uas xws li yog kuv xav mas ntshe yog 60 los 70% yog cov ua tswv ua nom tib si, yog cov 30 los 40% ntawd lawv thiaj ua tau nom xwb, ua tsis tau tswv vim yog lawv lub siab ntsws tsis nyiam txog Hmoob teb chaws laj fais hais tias kom Hmoob muaj teb chaws no ces lawv yuav poob ua cov kawg, lawv tsis muaj, cov muaj suab npe tawm tsam Hmoob teb chaws lawm ces cov no yuav tsis tau los ua dab tsi li, lawv tau khwv noj lawv tus kheej xwb, yuav tsis tau los mus ua no cov coj nyob hauv Hmoob teb chaws os kwv tij. Mas muab tham rau nej cov kwv tij nyob txawv teb chaws yuav tsis tuav nej ib lub npe twg yog Hmoob no ua li hais ces dej ces av qub ntawd Hmoob tej chaw nyob chaw no yug ntawd ces qhov no yuav tsis tuav nej npe na, es kom nej txhob tu siab, nej yeej to taub zoo lawm. Txuas mus ntxiv hais txog nqe thib rau no, nqe thib rau no Hmoob Meskas yeej tuaj npaum nyuj plaub yuav rov npaum nyuj kub xwb na. Mas yog nej cov neeg txawj neeg ntse nej thoob tsib to nrog lawm, nej paub hais tias Hmoob teb chaws ua zog koog npaum li no, ua cas Hmoob teb chaws tsis raug laj cuj, Hmoob teb chaws tus keeb neeg tsuas yog mus nraim chaw xwb, nws mus lub npe phem tiam sis nws mus nyob thaj chaw zoo. Tam sim no nws pheej qib txam tau peb los mus koom theej tsib lub yim fais no, ces ntshe yog peb yog nyuj kub lawm, ces no twg twg tsis los yog nyuj plaub. Lwm hnub nej txhob tu siab, peb thaum yog peb nqua tau tsawg caum leej tsawg pua leej mus nrog peb mus txhim teb khaws chaw lawm ces cov no yog cov nyuj kub lawm na. Nej feem coob coob 99% yog yuav yog ua nyuj plaub, vim yog nej tsis nti tsis neem li, nej tsuas yog nruab dab ntub, nej tsis neem thiab nej tsis ras xeev txog txoj kev Hmoob teb chaws ua dab tsi lawm, nej paub tsis txog, nej txav tsis ti, nej paub tsis txog, ces qhov no yog nej hauj lwm os, tsis yog Hmoob teb chaws hauj lwm. Kev txhaum tsis yog Hmoob teb chaws txhaum, kev txhaum yog nej txhaum nej tus kheej. Thaum twg nej poob qib dua txoj kev ua neej ua neeg lawm ces thaum ntawd nej mam rov qab tu siab rau nej tus kheej xwb os kwv tij Hmoob. Mas kom nej ras xeev tiag tiag, nej tsis muaj caij nyoog tuaj mus koom txheej los thov kom nej tuaj mus zwm npe rau Hmoob teb chaws. Lwm hnub nej cov dov tawj los yawg tub txawg tub ntse peb thiaj li yuav txais tos nej los ua laj fais ua dej ua num ua nom mus rau tom ntej. Mas hais rau nej tias nom mas nej yog ib roob tus nom, ob peb roob tus nom los yog ob peb lab tus nom nyob hauv Hmoob teb chaws los ob peb puas txhiab tus nom nyob Hmoob teb chaws, nej kav tswj ua, peb yeej zoo siab. Yog peb muaj tus puav ho nrog nej sib tw tau pej xeem nyiam los peb thiaj li yuav ua nrog nws ua nom thiab. Yog tw tsis tau los ces nej cov tub txawg tub ntse dov tawj los yawg ncaj ncauj nreem los no ua, peb mam yog cov muaj txoj mooj kav maj coj los coj nej xwb, muaj txoj cai los rau nej coj niam txiv laj mej pej xeem xwb ces qhov ntawd twb yog Hmoob sib pab Hmoob, Hmoob sib npaj Hmoob lub neej los txhim teb khaws chaw tau Hmoob lub neej lawm ces qhov no yog ib qho zoo kawg nkaus. Es yog nej tsis los koom ces nej Hmoob teb chaws tag rau hnub lub 8 hli ntuj 18 es Hmoob teb chaws lub koom txheej hauv xeev Minnesota no tag ces nej plam mus ua nyuj plaub lawm, nej yuav tsis tau ua nyuj kub na, nej yuav tsis tau nrog peb ib txhij mus Hmoob teb chaws, nej yuav tau nyob 5 xyoo 10 xyoo, ces ntshe cov uas ua hais siav luv, muaj mob muaj nkeeg ntshe twb yuav mus qab av yuav tsis tau los Hmoob teb chaws, ces thaum ntawd yog ib qho nej txoj kev txhaum txheej ntawm nej. Ho cov ho txoj koob hmoov zoo siav ntev, tsis muaj mob muaj nkeeg, tej zaum ntshe thiaj li 5 xyoo 10 xyoo nej mam tau los, ces qhov no yuav ntev rau nej os kwv tij Hmoob. Mas hais rau nej dawb huv dawb paug hais tias yog peb yuav coj cov neeg phem nrog peb ua ke ces ntshe cov no yog ib co uas yuav mus tsim kev kub ntxhov rau yus lub teb lub chaw, yus cov neeg keeb neeg uas no tsawg tsawg yuav mus tswj kav yuav tsis tau, mas yuav tsawg tus muaj npe rau Hmoob no teb chaws, cov no peb thiaj yuav tau muaj peev xwm coj tau nws nrog peb mus ua laj fais dej num rau Hmoob teb chaws. Ho tus twg txawm ho yuav ua neeg phem es yuav cuv npe kom tau mus es mam tsim kev kub ntxhov los tsis ntshai, muaj txoj cai loj loj, txoj cai ntug ntug nyob rau Hmoob teb chaws. Tsis yog Hmoob teb chaws yog tus no yuav tuav cai xwb, ho yeej yog tsoom fwv koom haum UN ntiaj teb United Nations yog tus yuav nrog peb saib xyuas txoj kev ncaj ncees rau peb haiv neeg Hmoob kom mus muaj teb muaj chaw, muaj ces dej ces av nrog luag ntiaj teb sib txig sib luag, kom Hmoob thiaj li mus ciaj neej ciaj neeg ua lub ib haiv neeg nyob hauv lub lawj kab xwb no kom mus ib sim ntuj. Mas kuv tsis meej los hais rau nej sawv daws hais tias nej nco ntsoov hais tias peb Hmoob tuaj no, tuaj npaum nyuj plaub tiag, peb yuav rov npaum nyuj kub, mas peb thiaj thov nqua hu nej txhua lub koom txheej hais tias kom nej yuav tau tuaj koom. Yog nej tsis koom es nej pw tsuas zog thiab nej npaj lub siab khwv noj khwv haus ua dej ua num rau nej muaj txiag nplua nuj koob nej lub vaj lub tsev, nej yog cov neeg mus lub caij plob hav zoov los yuav mus plob hav zoov nqa riam nqa phom plob hav zoov, lub caij nej yuav li hais mus nuv ntses yuav mus haus dej haus cawv yuav mus npog yuav mus dab tsi los yeej meem mus ntag na, mus li nej kev xav. Tiam sis yog tus muaj hlwb 100 puv 100 ces tus ntawd tsim nyog nws yuav tig los pab Hmoob teb chaws, zwm npe ua Hmoob teb chaws no ib co no pej xeem zoo. Hnub ntawd yog peb muaj teb chaws, koj tus neeg muaj npe nyob hauv koj thiaj muaj feem yuav los ua dej ua num rau Hmoob tsoom fwv. Koj muaj kev txawj kev ntse, koj muaj cai los ua tus nom, tus nai npab toj xeem cab khwm cab meej lab thab npas rau tom ntej. Yog koj tsis muaj npe ces tu siab ntau na. Kuv cov lus no yog nej mloog seb puas muaj tseeb los yog muaj cuav. Yog tias muaj tseeb ces ntshe nej yuav nco txog tias thaum i tus yawg zoo li no hu ua Tswm Meej Vaj no twb hais lawm, peb tsis nco qab, peb tsis ras xeev, peb xav tias niag neeg phem dab tuag, niag tsis zoo nraug, hais lus tsis meej pem, hais lus tsis meej, hais lus zoo li ntawd xwb. Peb tsis mloog, tam no peb dhau los mus ua cov li yawg hais lawm no ces qhov no yog ib qho uas nej tus kheej mas tu siab rau nej xwb, nej txhob tu siab rau Hmoob teb chaws hais tias Hmoob teb chaws yeej qhib lub qhov rooj dav fo txog tsib zaug no nej tsis tuaj lawm ces qhov no nej yog ua kev uas yuam kev loj, poob hwj chim, poob meej mom, poob zim txwv tag keeb tag tiam, tag ka nuv li Nplog hais, expire li Meskas hais na. Mas kuv Tswm Meej yeej xav xav kom nej cov tub txawg tub ntse nej los koom txheej, es nej yog cov ncauj ncab ncauj nreem, es nej yog cov peb yuav tsa nej ua ntej ua cov thawj coj, tiam sis nej tsis los ces kawg peb cov ncauj zwm ncauj qeeb ncauj txhav no los peb yog txog thaum ntuj kawg xub ziab teb kawg xub ntoo, peb yog cov no tseem ho paub qab paub hau dua ces kawg peb yuav tau los ua Hmoob nom, ua Hmoob tswv tas los yuav tau ua Hmoob nom thiab lauj kwv tij Hmoob. Mas tej lus no yog lus khawb siab lus hais kom nej ras xeev xwb, tsis yog hais yuav hais lus khav theeb khav tim hais tias peb zoo li no los peb tseem yuav mus ua Hmoob nom. Qhov no yog ntuj kawg xub zeb kawg xub ntoo, yus yog ib tug neeg txiv neej dog dig xwb los yog yus mus txog ib lub zej zog es yog yus yog ib tug ncauj ho no nreeb zog lawm ces yuav tau ua lawv tus thawj coj ntag. Mas yog ua thawj coj los yuav tsum ua tus neeg dawb huv ncaj ncees, tus neeg uas no muaj kev hlub kev no pov puag laj mej pej xeem, lawv pom tau tias yus ua tau dej num zoo rau lawv, yus saib xyuas saib taus lawv ces lawv yeej yuav tsum cia yus ua kom tas yus sim txwv thawj coj ntawd ces thaum ntawd yus twb tau ib lub suab npe yog ib lub zoo ua neeg lawm thiab. Mas qhov no thiaj xav kom nej cov tub txawg tub ntse dov tawj lus yawg txhob ua kev ras kev chim. Peb txoj kev caub kev chim yav tag los tso tseg na kwv tij Hmoob. 30 xyoo, 43 xyoo no tso tseg tag nrho kev caub kev chim. Koj kuv wb sib cav sib ceg 3 xyoos dhau los, 30 xyoo dhau los los wb tso tseg, nag hmo wb sib cav sib ceg ntxub ntxaug nag hmo los tso tseg, hnub no puag ta wb sib cav sib ceg muaj kev caub kev chim los tso plhuav tseg. Peb npaj lub siab los mus ua lub neej Hmoob los sib pab cuam, mas qhov no yog ib lub zog loj tshaj plaws rau ntawm peb haiv neeg Hmoob txoj kev ua neej ua neeg. Yog tias peb tseem muab txoj kev yeeb ncuab los xav ntau, peb tseem muab txoj kev khib xeeb txam txeem, txoj kev no ntxub ntxaug coj los ua tsim kev kub ntxhov xwb, ib tug tsis koom ib tug ces tu siab na. Ib leeg muaj ib lub meej mom txawv na, ib leeg yuav muaj ib lub neej txawv na, mas tsis hais yus tus kwv tij, tus txheeb tus ze, tus niam tus txiv, tus ncuab ze, tus laj mej pej xeem, pej xeem Hmoob ntawd los hais rau nej txhua tus kom nej ua kev ras xeev es txhob tu siab lawm, txhob xav dab tsi lawm. Yus yuav tsum tuav yus haiv neeg kom ruaj kom khov mas yus thiaj yog ib haiv neeg zoo, yus yog ib tug neeg txawj ntse na. Yog yus muab kev phem coj los xav ntau tshaj kev zoo, txoj kev siab loj siab huv ntawd xav ntau tshaj mas yus thiaj yog ib tug neeg thawj zoo neeg no na. Es kuv tsis meej los muab tham xaus li no rau nej sawv daws. Kuv zoo siab ntau tias hnub no tau los ntsib peb Hmoob hauv lawj koj xwb, cov lus yaum haub yaum kom nej los ua ib co neeg pej xeem zoo rau Hmoob teb chaws ces muab hais los tso tseg txij no. Es kom nej sawv daws huas kom tau nyuj kub os, tsis txhob huas nyuj plaub tsam ib ntsis nej poob qab tsua ntab es thaum ntawd pab tsis tau nej, es thaum ntawd txawm yog yus ob tug kwv tij kiag los ntshe tij tau los kwv tsis nyiam ces kwv poob lawm, kwv tau lawm tij tsis nyiam los ntshe poob muam nus, dab laug, yawm yij, txiv ntxawm txiv hlob los yog yus coj yus lub siab no npug npug li ntawd ces yuav plam yus tus kheej mus. Mas kuv xav kom nej ua no kwv tij Hmoob yuav ib roj ib ntshav yuav tau los koom siab koom plawv ua li kuv xav es saib peb puv dim tau mus ua ib haiv neeg zoo muaj teb muaj chaw nrog luag ntiaj teb ua neej sib txig sib luag. Lub ntiaj teb no tsis yog ib pab pawg twg yuav mus no thauj av qhov twg coj los puab ua nws lub teb lub chaw. Yog niam txiv huab tais ntuj pog yeeb yawg paj, niam txiv vaj Hmoob 10 hnub txiv nraug hli keeb kav kav meej lawv yog cov nchuav lub teb lub chaw rau sawv daws txhua nyuj keeb haiv neeg nyob, txhua nyuj keeb tsiaj txhu nyob, es no muaj feem sib txig sib luag los mus ua ib haiv neeg nyob yus ces dej ces av ua ib no tsav neeg, txhob ua neeg phem es ua ib haiv neeg zoo xwb. Yus ua tsav neeg phem ces yuav poob sob keeb mus ib sim ntuj, sob keeb teb chaws, sob keeb yus haiv neeg puas tsuaj mus fab sib mus no na. Mas cov lus sob keeb no yog no yog puas tsuaj no, fab sib no ces yog yuav ploj tuag mus no ne. Mas kuv tsis meej los tham xaus li no xwb, zoo siab ntau tau ntsib nej txhua tus li no xwb, nyob zoo kab ntsab nej txhua tus, sib ntsib dua ne kwv tij Hmoob nyob hauv lawj koj xwb, txhua thaj chaw Hmoob nyob. Hmoob yeej yog ua ib co neeg zoo tshaj plaws nyob hauv lawj koj xwb no, tsis thaj plaub thaj ntug tsis tau lam mus tua ib haiv neeg twg, tsis tau ntxub ntxaug ib haiv neeg twg, tsuas yog luag ntxub ntxaug peb haiv neeg Hmoob xwb, luag rhuav tshem Hmoob tua Hmoob kom tu noob tsis pub muaj Hmoob, noob Hmoob nyob hauv ntiaj teb no xwb. Zaum no peb yuav tsum rais siab hlo los mus ua pab ua pawg ua npaj siab mus tsim teb qhov chaw kom peb muaj teb muaj chaw li luag lwm haiv neeg thiab peb thiaj yog ib haiv neeg pej xeem zoo nyob rau hauv peb lub lawj koj xwb no rau ntawm peb niam txiv huab tais ntuj pog yeeb yawg paj niam txiv vaj Hmoob 10 hnub txiv nraug hli, lawv lub xub ntiag peb thiaj tau txais txoj koob hmoov zoo mus ib sim ntuj no ne. Lus li no xwb, sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws, sib ntsib ne.